Mwana amene adaniganiza beseni. Ushu. Na amene adaniganiza beseni. Mwamva? Ushu. Ndemwini wa beseni iyi. Tosare mwakuti, badali nkurele. Mchaina kapsa mtima. Amatima lakapile. Sapi. Demu banginu. Malakapila amenewo. Tupasimudziki mene nenura ntauza. Mwamva? Simudziki mene nura ntauza moyo mwanga. Ndonu yukukudzeni njani. Kuni muzika kamba, beseni kubasikwa bedi. Mwina bedi yolo nilibe. Mkaike kubasikwa marilisi. Makala jani. Arani makalasi. Aya kwa jani. Nika miyala umu. Chikana ika miyala ndi amda kamani kula kuti jani. Chikana ika miyala. Amalani. Oimba ujasada lakwe. Kukhalela kujama ya zanu. Mdakhala banja amalawi. Mfukinyika? Nyumbili yanga. Vuroncha. Mukhalenu muntu nzelu. Wenanu pomwebo kichini. Pomwebo bogona. Pomwebo bafa. Wenanu. Pomwebo bokhala. Pojela pomwebo. Nenu beseni mumona momuli sima. Ndiwo? Chokuvura njana malawi. Khala ninu muntu nzelu. Osa malowela zinthu zosizi kukudzana. Udano batsirana woipa. Udano batsirana wanzuza. Muzuzika ndwini. Chika nzungu. You're very nice. Thanks. Congrats. Malawi zanu wala kuitsa. Makala. Mwakula. Anu mkagula. Wanu karundu mkagula. Unjuga. Ongongole ukula ndani. Wena pomweba. Iweyo. Sada kulanda karundi iwe. Chifoje ngongole. Sada kulanda karundi ifoje ngongole. Ndewanga ushu. Ongongole bukhomalanga. Sange bwele ndipo sange elegezi. Zibele ganyu zoba ngingongole. Mumagula zibengari zuku bebela ngore musungira bwari mdzabweze ngongole. Inezanga isi. Njuga. Zanu mabangi njuga. Mkagula mukasintitsa kunjuga. Kala ninu muntu mmenya za malawi.